Nagori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 8 tarík Me 2026, cúkkurbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Borma Arkanot ar duniya bórot solodde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Bormar military council hókumote Arkanot asé de zalem Nazi Mog bagir dhai ókkol ze zagat táke faáror elaka loi zaga hínor mazé lagatar bári bumbari gorát asé. Midiyar riport mutabek, goto raitor 10 bazde tunor mazé lagatar 100 foijjonto bum maijje zaga zaga. Héçe bútore Kiyokto adde Membiya elakar mazé foila tinnán foijjonto jet plane aiyére takriban 10 minit foijjonto lagatar bumbari goijje. Yar baade Y-12 jet plane or guñça gurup ai beci beci bumbari ókkol goijje. Ar zaga ziínor mazé Mog bagir sordar Tumen Nainga táke héndilla elaka de yíano military council or Telegram channel ot ar Bormar Mogor midiya ókkolor mazé leikké. Yar baade elakar maincór riport mutabek ekkán no, duiyán no, háttán foijjonto jet plane aiyére lagatar bumbari goijje. Ziyánolla elakat asé de manúic ókkol beca beci dhorot hóufot foijje de yíano midiyar riportottú zana giyé. Dinor thaimor mazé Membiya elakat goijje, raitor thaimor mazé Chokto elakar mazé. Ziín hás gorí Mog bagir kontrol asé de eriya zaga ókkolor mazé de yíano MDN or riport zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Arkanor mutallek military council or mustakil namainda U La Soe ye goto hailla uggúa bidiyo rilis goijje internet ot, social midiyat. Bidiyor mazé fohóror sáñte Arkanot zedún town ókkol Mog bagir kobzar mazé asé, zaga hínor mazé lagatar military council e bumbari gorér, gorát tákibo. Otún foijjonto zetún Mog bagir sordar Tumen Nainga asé de zaga hínot hítar nicana no lage etún foijjonto. Yar baade goto 4 taríkor lóti Tumen Nainga town ot asé de hóbor loiyére zaga hínor mazé bumbari gorédde yían hoiyé. Aró hóbor asé de Kiyokto, Mrau, Polowa zaga hínor mazé Mog bagir sordar Tumen Nainga solafira gorédde héndilla hóbor loiyére bumbari gorédde iínoré hoiyé. Ar information hín elakar decóitta maincé diyé de hén hoiyó. Ar ekrar goijjé, aró beci beci hotá ókkol U La Soe ye hoiyé de yíano MDN or riport zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, aijja hoddin lóti ede social midiyat lagatar ekkán hóbor duñrat asé. Hóbor yían óilde, ehón Bangladecór hókumote Arkanot Rohingya ókkolore wafes dibolla Mog bagir loi hotá hoódde yíanor mazé Mog bagire hoddúr foijjonto yekin gorá za yíanor uore Rohingyar bútore dhoilla bodhoilla hálot foida ór hoi kessú midiyar hóbor ókkol niyóille. Óile cúrut hoódde Bangladece Arkan Army Mog bagir loiyére taallukat rakíbolla ar elakar bizinesore kamiyab goríbolla ar Bangladece Mog bagittú fadde diuti iínoré usól goríbolla bóliyaré Rohingya koumor buniyadi hók besa kina ói zargói de híanolla bóliyaré Rohingya koumor kessú tojurubakar buzóiya ókkole yían zoldi bor gorónnan Bangladecór gobornmentottú beci zorurot óiye ar ziyánor uore hóbordaro goijjé. Rohingya koumor tojurubakar ókkole nozor raikké de hálotottú buzíyaré hás gorí Bangladecóre yían afil goijjé de. Ziyán goto dui ek din age Tumen Naingar uggúa intarviur mazé beci dhoilla hotá ókkol niyóille de iínoré muúntu rakí hás gorí Arkanor bordaroré estemal gorí nizor nizor faidalla bóliyaré Rohingyar hókkoré besa kina gorédde iín óti ar Rohingyar mosala hál nogoríyaré Bangladecór hókumote hás gorí Mog bagir loiyaré ziyán hotábattára hoór ar hoibálla bóliyaré endilla Mog bagir torfóttu dhimán raikké de yían zodi ódde óile Rohingyalla bóli bodda nuksan, hálot hóraf óibo de yíanoré hoiyé. 2009 mazé Mog bagi Arkanor mazé uggúa bagi guruf hísabe kaiyem óiye, ar bagi guruf Mog bagir zibá asé íba bicí uggúa hóraf ar dórmo forok gorí koumi raké dé héndilla uggúa guruf loiyaré Bangladece mamela yián gorón mani bicí dhoóñr mosola óit fare, hás gorí Ruáingar wafesir mamelaré zodiyaré muúntu rakí, hás gorí Ruáingar woton Arkanottú Ruáinga ókkolóre bedohól gorí Ehón Mog bagir loi aró zodi mamela híyan Mog bagir loi hotá hoó foredde óile asól mosolar uore zaiyaré hoónnan ar Rohingya ókkol Bangladecóttu nizor wotónor hók, zominor hók, kulahale iín beggúlun aiyé dé héndilla gorí hotá hoónor mazé yián Rohingyar ekkán hók bonibó dé yiánoré yó hoiyé. Sirif bordaror esmagiling, tijarotor fáidalla buliyaré eto boro Rohingyar mamela zodi aré honó diyan nodedde óile Bangladece yián bicí bodda golot gorér hén hoiyó tojrubagar ókkolor reportottú zana giyé. Erbade arekkán zoruri hóbor, goto hailla Rohang Insight uggúa website zibár mazé uggúa article leikké dé, goto hoddin age Htwe Myo Naing e interview diyé dé, ibáre gouror sáñte Rohingya bái boin beggúlune dubara dubara fúniyaré iínoré uore amol goríbolla hoilé cúrut Rohingya bái boindóre afil goijjé dé article híbat. Mog bagir sordar Htwe Myo Naing or interview híbare jozbar sáñte no, ummidor sáñte no, hóufor sáñte no. Interview híbare endilla gorí fúno, endilla gorí foro, buzó, zendilla tarikor mazé uggúa zinda táke. Kiyólla lorair mazé, siyasotor mazé beggúnottú aró hótara hátiyar hámica bonduk no. Tái tái uggúa bodda alfas ó bicí pawar ó. Tái tái nizam marai tákai yó bicí pawar ó. Tái tái endilla yó hodún sowal juwab ó dé ziín honóttor mazé fusár no lonsá, héndilla yó ó. Ar hotá hoiyé dé éçe taakotor, gormentor, Indiyar, Bangladec, aró zetorilla intizam mustakbel asé, monsuba iínoré uore híyanolla nuwa hálotoré, nuwa siyasotoré buzá, ek hotár mazé háñca, arek hotár mazé hañda, iínor bútore yó bodda bodda maánin ókkol asé. Hás gorí Rohingya ókkol endilla kéla, endilla siyasi iínoré aijjó foijjonto bicí hom buzé. Interview ibá sirif uggúa fouji hátiyaror dhai hísafe no, ibáre kanuni háisiyot hísafe yó só. Ziyán aste aste e nazi Mog bagir siyasot muúntu dec duniyai foijjonto mile dé héndilla hálotor mazé foóñsibolla ibá uggúa nomuna hísafe dahá zar, ziyán Rohingya ókkolottu hás gorí buzónnan ar hé mutabek solonnan bicí zorurot óiye. Kiyólla hodún alfas endilla yó asé ziín duniyaiye kobul goré. Hás gorí Rohingya ókkoloré yiánor mutallek bicí hotá hoói húciyar diyé dé. Rohingya hoóde ibá Arkanor uggúa borabor bácinda, borabor koum, ziyánolla bóliyaré Rohingyattú hámica diyan rakonnan zoruri. Ótun foijjonto zetún Rohingyar ziyán asól moksód asé, híyanor asól juwab nuaiyé, hétun foijjonto ze honó Rohingyar dil razi nogoró ar honóttor mazé yíanoré mutmain noóiyo, ziyán yar age endilla kél ókkol bicí kélaiyaré giyé goi, fottí dhaáiye, fottí ducmone. Hétolla bóliyaré ehón Mog bagir hálot aste aste dec duniyar taawunot zadde, híyanor mazé Rohingya ókkolottu bicí húciyar toón saá hén hoiyó artikel íbat aró bicí hotá ókkol hoiyé dé asé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehón hás gorí Aikkafor airportor mazé Rengun aza gorédde thaimor mazé Rohingya ókkoloré sai sai nicana banar, motolob 2024-or Uttor Arkanor larair mamela baade lotiyaré Arkanottú hás gorí Mongdu, Busidong aró oinno oinno town ókkolottu jan basaibólla Aikkafor zaiyaré sáhara fana luwa foijjé dé asé. Hás gorí manúic íinoré ehón military council hókumote dhoilla bodhoilla thiañ usól gorá óiti, perecan gorá óiti, ar bicí perecan gorát asé. Ar manúic íin hás gorí Mongdu, Busidongot e Mog bagir zulum bordac gorí nofariyaré jan basai Aikkafot giyé dé héndilla manúic ókkol hás gorí. E manúic íinoré 24 gónta óiya noóiya fusár loi loi inkuwari gorí goríyaré zulum gorédde yíano Aikkafottú local report faa giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehón Indiyar de Bormar border Mizoramor héttu yó bagir dhaai ókkole dhoilla bodhoilla borderor mazé hámla ókkol, hórkot ókkol gorédde híyanolla bóliyaré Indiyar Monipuror Chief Minister asé, híbar torfóttu hóbordar goijjé. Aró ilzam diyé dé ehón Bormar héçahottú bagir dhaai ókkole aiyaré Indiyar hékule borderot ai dhoilla bodhoilla hámla gorédde, iín zoldi rukibólla ar borderoré aman cánti goríbolla ar borderor mazé asé dé ziín pablik ókkol asé hítararoré hámla gorédde híin rukibólla. Ziín ehón borderot asé dé manúic íinoré zulumor, íinoré dhoilla bodhoilla hámla ókkol gorér, iín zoldi rukíbar hóbordar goijjé. Aró zetún foijjonto borderor mazé sikiuriti thait goríyaré mamelaré hál gorí no fare, ettún foijjonto Monipuror mazé hás gorí honóttot cánti no aibó hén hoiyó hoiyé. Yíanolla bóliyaré Indiyar torfóttu yó bordarot sikiuriti barái dibolla ar furafuri nozor rakíbolla hókum diyé dé yían hóborot leikké. Hoddin age militari kaunsil hókumote yó yíanor uore elan goijjé dé asé, ehón hás gorí Poluwar elaka Indiyar bordaror mazé yó dhoilla bodhoilla hálot ókkol Mog bagir torfóttu foida gorér. Ziín ehón Arkanor hálotor uore siyasotot zorurot óiye. Fúnoiya buzíya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.